Helo ffrindiau, Rees sydd yma, gweinidog Capel yma yng Arfon. Dydd Sul yma, mae yna groeso cynnes i chi ymuno efo ni pan da ni'n mynd i fod yn cychwyn Cyfres y Beibl, Profwch stori well. Mae hwn yn gyfres gyffrous byddwn ni'n gwneud gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf. Yma yn y capel, neu allwch chi ddilyn ar-lein. Ar y boreau Dydd Sul, byddwn ni yn clywed sgwrs yn edrych ar un o'r themau mawr sy'n codi o'r Beibl, a wedyn ar y nos Fawrth yn dilyn y sesiynau yma, mi fydd yna gyfle i ni ddod at yn gilydd ar Zoom i drafod rhai o gwestiynau mawr bywyd, a sut mae'n stori ni yn rhan o stori fawr Duw i'r byd ac i'r ddynoliaeth ac i'r cosmos cyfan. So Dydd Sul yma, mi fyddwn ni'n cychwyn y gyfres drwy ofyn beth yn union ydy'r Beibl. A wedyn, dros yr wythnosau i ddilyn, mi fydd siaradwyr gwadd yn ymuno gyda ni i arwain rhai o'r sesiynau eraill. Bydd gyda ni Siân Rees yn ymuno â ni, Arfon Jones, y dyn sydd wedi bod yn rhan o'r gwaith o wneud Beibl.net. Mi fydd Joseff Edwards o Gymdeithas y Beibl a nifer o siaradwyr o Gersalem hefyd. Felly, mae yna groeso cynnes i chi ddod ar y daith yma gyda ni. Da ni'n byw mewn byd ansicr ar lawer ystyr. Da ni'n byw bywydau lle mae lot yn byw mewn ofn. A da ni yn bobl sydd yn chwilio am stori i wneud synwyr o'n bywydau a'n byd o'n cwmpas ni. A dwi ddim yn meddwl bod yna stori well i gael na'r stori mae Duw yn dangos i ni trwy y Beibl. Felly ymunwch gyda ni ar y daith tymor yma. Mi fydd manylion yn cael ei rannu ar e-bost, felly ymunwch a'n rhestr e-bost ni ar yn gwefan ni, cersalem.com, a mi fydd manylion hefyd yn cael ei postio ar yn tudalen Facebook ni bob wythnos. Felly dwi'n disgwyl ymlaen i fynd ar y daith yma gyda chi tymor yma i brofi stori well.